Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halaman jilid 2, halaman 31, dari miyueb baréh nyang keu-5. Bismillahirrahmanirrahim. Alima qillata nuhudil ibadi ila muamalatihi, fa aujaba alaihim wujuda ta'atih, fasaqahum ilaihim bisalasilil ijab. Ajaba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannah bisalasil. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alima qillata nuhudil ibadi ila muamalatihi, fa aujaba alaihim wujuda ta'atih, fasaqahum ilaihim bisalasilil ijabi. Ajaba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannati bisalasili. Allah memaklumi dengan ilmu yang kadim, maklum Allah, yaitu peue, qillata nuhudil ibad ila muamalatih. Sangat payah dan sangat ubeuet tertariknya manusia kepada ibadat kepada Allah. Mengetahui Allah Taala nyang bahwa geutanyoe sebagai hamba dan manusia adalah leupah that payah untuk tatem kepada talakukan hubungan geutanyoe dengan Allah sebagaimana perintah dan lagée anjuran Allah. Mengingat Allah memaklumi nyan ban sifeuet ureuëng, maka aujaba alaihim, Allah mewajibkan ateueh mereka itu manusia ibad, peue teuma neupeuwajéb, neupeuwajéb wujud taatnya Allah. Artinya, pakon Allah Taala neujak peuwajéb seumayang, puasa, zakeuet, dan segala sesuatu. Karena dalam posisi dasar jih adalah ibad ataupun abdun, wajéb geutanyoe talakukan hubungan dengan Allah sebagai Khalik. Geutanyoe sebagai makhluk wajéb talakukan hubungan geutanyoe dengan sebagai Allah Taala, dengan Allah Taala sebagai Khalik yang menjadikan. Lalu karena lagée nyan atoran droe antara Khalik dengan makhluk, Allah Taala dapat memaklumi nyang bahwa sifeuet nyoe geuhon that bak ureuëng, maka untuk nyang hanjeuhan meusti peubuet, meusti talakukan, maka neupeuwajéb di Allah Taala taatnya Allah. Kesimpulan, Allah Taala cit droe jih zat nyang rayeuk, hana sampoereuna na keukurangan. Geutanyoe sebagai makhluk cit droe jih zat manusia nyang kureueng dan ubeuet, maka dengan karenanya hana taat manusia kepada Allah juga Allah lagée that. Watée maksiet manusia kepada Allah Taala juga Allah hana sampoereuna jitreun derajat. Tetapi dalam satu sisi Allah sebagai Khalik dan geutanyoe sebagai makhluk, nyoe wajéb lé geutanyoe hanjeuet putôh hubungan antara Khalik dengan makhluk. Tetapi melakukan hubungan khadim ataupun hubungan kira-kira tahormat Allah sebagai Khalik dan geutanyoe sebagai makhluk nyoe geuhon that sifeuet manusia, maka karena nyan nyang atra nyan meusti dilakukan dan adak geuhon pih, maka neupeuwajéb teuhuköm lé Allah Taala. Artinya, pakon neujak peuwajéb seumayang, nyak meuri rayeuk Tuhan teutatém mandum. Pakon neutham lé Allah bék peubuet brok, teutakot di peubuet brok meuri kureueng Allah Taala, semuanya kon. Dalam dasar droe buet nyang bahwa, yaitu manusia, muamalah manusia dengan Allah itu merupakan hak yang musti. Di satu sisi dia merupakan hak yang musti, di lain pihak Allah mengetahui nyang bahwa nyan itu geuhon that. Apabila nyan geuhon that, meunyoe hana neupeugét saboh huköm, jeuet jipeubuet, jeuet han. Jeuet jitem, jeuet han. Meungingat jeuet jitem dan jeuet han, maka aujaba geupeuwajéb teuhuköm, artinya neupeuleumah, meunyoe katem, lôn bi pahala. Meunyoe han katem, lôn bi dosa. Jadi, ka neupeuleumah lé Allah Taala gambaran nyang memang dalam kon batin. Gambaran manusia leubeh teutarék daripada tapeuleumah hasil keureuja ketimbang dengan kira-kira kon hasil keureuja. Artinya, bantu ureuëng keu kira-kira keu ikhlas, nyoe adalah hana deuh keuntungan bina rayeuk, Teutapi tapeugah meunyoe tatem peubuet lôn bri eungkoh dunoe, nyoe nyang deuh rayeuk. Jadi meunyoe nan Allah neupeurnampakkan barang nyang galak keupada manusia. Peue atra barang nyang galak lé Allah, lé manusia, yaitu nyak na ujrah, nyak na sawab, dan Allah neutham manusia, neupeutakot barang nyang risiko. Jadi meunyoe nan neupeuwajéb, peue nyang neupeuwajéb lé Allah Taala keupada hamba, alheuh nyan fasaqahum ilaihi. Óh ka lheueh neupeuwajéb toh nyang wajéb, toh nyang hareuem, toh nyang teularang dan toh nyang keureuja, fasaqahum. Maka Allah Taala saqa, makna saqahum, lé Allah Taala neupeusaho mandum mereka itu ibad, keupada mereka itu ibad deungon peue neupeusaho, bisalasilil ijab, deungon adalah jalan jih deungon neupeuwajéb. Makna salasilil ijab, lagée-lagée lheueh neuboh taloe lé Allah Taala bak tuboh manusia, neuhue keunan bak buet nyan. Neuhue musti gata tamuamalah ngon lôn. Maka jalan musti jih nyang peurtama deungon neupeuwajéb, toh nyang neupeuwajéb. Adakala wajéb nyan wajéb keureuja, adakala wajéb nyan wajéb tinggai. Meunyoe wajéb keureuja yusabu, meunyoe wajéb tinggai juga meunyoe hana tapeubuet, meunyoe tapeubuet yu'aqabu. Jadi deungon lagée nyoe kheueh kira-kira manusia, dan tacok keusimpulan nyang keudua, manusia adalah han ék jitem sapeue meunyoe hana kira-kira beumeutarek bak idong. Nyoe ureuëng. Pakon tapeugah nyang gét-gét han? Meunyoe hana beumeutarek nangku. Ka meutarek, nyan ka item. Nyan manusia toh, seumeunjak manusia neupeujeuet lé Tuhan, tak ngon singoh keu nyan ko. Apabila barô tatem bak buet keubajikan, peusaho bak buet nyang na untông payah tarek. Maka meuteumé teuh ureuëng nyang keudua, pur ajaba rabbuka, hireuen Tuhan nangku. Bak pajoh bu tapakat payah peusaho ureuëng nangku, ka hireuen nangku. Seharôh jih bak pajoh bu bèk payah peujra ureuëng nangku. Nyang payah kira-kira jih bah hana faedah sapeue teuh. Jadi meunyoe meunan, ajaba rabbuka, meurupakan ajib. Mampu na kira-kira bahasa nyang teuntang nyoe teuntang kon bak Tuhan. Kon makna ajaba di sinoe, ajaba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannati bisalasili. Ureuëng neuneuk tarek lé Allah Taala dalam syeuruga payah pakèk boh pak, nyoe hireuen nangku. Nyoe nan, inilah makna jih, tapaksa sidroe ureuëng tabri ubat beupuléh, nyang deungon seucara jeuet droe jih jeuet puléh jeuet han, tapi payah teureupah ureuëng nangku. Seudangkan Allah Taala ka neupeugét huköman nyang bahwa meunyoe gata na peuamalah ngon lôn gata akan seunang, han jitem peubuet pih teukecuali payah taboh taloe. Lheueh taboh taloe, hana juga tarek nangku. Bukti jih, seukira kon wajéb huköm lé Allah Taala, jeuet seumayang ureuëng jeuet han. Óh lheueh seumeubeuet huköm wajéb, mantong cit le nyang han nangku. Sama dengan neutarek lé Allah Taala lam syeuruga deungon cara neupeugah mantong nyang pat syeuruga lôn keubah gata han, alheuh nyan neuboh taloe sigateuk tarek keunoe, likot tarek droe. Hana aneh meunan pakon tatahôi keunoe hai tem. Ada tapeugah hai tem, hana sagai aneh nangku. Man pakon cit di geutanyoe tapeugét, karena itulah hak Rasul neupeutroh, hak geutanyoe sebagai umat daripada Rasul juga menyampaikan. Bak ujong hak Rasul neupeutroh, hana ipatéh, itu bukan satu beban nyang jeuet keu Rasul. Hak geutanyoe tapeutroh bak ujong hana item deungoe, kon saboh keuleumahan geutanyoe nyang bahwa hana ureuëng patéh. Meunyoe na kira-kira ka hék ureuëng peugah hai patéh satu keuleumahan, sunggoh adalah nyang leubeh jarang dan leubeh gét nibak geutanyoe Rasulullah, hana juga bantu ureuëng item patéh. Meunyoe meunan, tugaih geutanyoe kon beupeupatéh, tugaih geutanyoe hanya peugah, tetapi adalah hak Allah Taala itu bri patéh. Ya, sudah. Ini matan. Lamma alimallahu ta'ala qillata nuhudil ibadi ila muamalatih al-wajibah lahu. Lamma alimallahu ta'ala qillata nuhudil ibadi ila muamalatihi al-wajibati lahu alaihim min iqamatil ubudiyah li musyahadatir rububiyah fi hali tawa'iyatin minhum, id fi dzalika qurrata a'yunihim wa ghayata ta'mimihim, aujaba 'alaihim wujuda ta'atih ala halin karahiyatin minhum li ajli ma khawwafahum bihi illam yaf'alu, fasaqahum bisalasili takhwif wa tahziri ilaihim, hingga akhir. Lamma alimallahu ta'ala qillata nuhudil ibad ila muamalatih. Apabila Allah telah memaklumi Peue atra neuteupeue lé Tuhan, qillatan hudil ibad. Niet that tem beurangkat manusia keupada peugét hubungan baik deungon Allah. Padahai peugét muamalah geutanyoe ngon Allah Taala itu wajibah lahu alaihim, nyang wajéb muamalah nyan bagi Allah ateueh mereka itu. Peue atra nyang wajéb lé geutanyoe tapeugét muamalah keupada Allah Taala ateueh geutanyoe sibagai hamba, min iqamatil ubudiyati, daripada tapeunuhi dan taikuti, taturuti, peue atra taikuti dan taturuti, yaitu ubudiyah, yaitu tapeudong hak hamba. Nyan garéh niko. Geutanyoe sibagai abdun, satu keuwajéban lé geutanyoe tapeunuhi hak hamba niko. Hak hamba nyan salah saboh daripada wajéb peunuhi keupada ureuëng nyang po. Kareuna Allah sibagai geutanyoe po teuh, geutanyoe sibagai hamba Tuhan, sidroe hamba wajéb kira-kira bri hak sidroe Said, meunyoe dalam bahasa namiet nanggroe, wajéb tabri hak keupada Khalik sibagai geutanyoe sidroe makhluk. Peue atra nyang wajéb tabri hak? Sidroe namiet wajéb tunduk di bawah peurintah. Satu, sidroe namiet hana sapeue na meumiliki daripada sigala harta nyang na bak namiet. Itu hak namiet. Apabila bak namiet nyang na bak donya ka tanyoe beuet-beuet bab riq, bab rakek nyang ka na, maka namiet nyoe hana milék, hanya mandum milék Said. Maka di geutanyoe deungon Allah Taala juga, Allah sibagai po, geutanyoe sibagai namiet, hana sapeue na pihak milék. Lagée sidroe namiet eunteuk geumé lé ureuëng Said, sidroe ureuëng tinggai rumoh eunteuk imé lé ureuëng po rumoh, ipeusôk bajée gét dan ipeungui pakaian tari, eunteuk troh woe balek icok pulang niko. Muphom niko icok pulang kan? Geutanyoe na ureuëng keureuja i rumoh dan pembantu. Eunteuk geujak geupeusôk bajée gét, geupeusôk méuh dumpeue jaroe. Kareuna gobnyan geumaséh that. Eunteuk geuwoe geujok jih peue icok pulang niko. Eh? Meunyoe tiep kali geujok keu jih, jak singoh geupeusôk laén jok lom keu jih, jak singoh jok laén jok lom keu jih. Nyan nan kareuna Allah beusifat geumaséh dan penyayang, keu geutanyoe neujok siat niko. Meunyoe nan bak geutanyoe kon hak milék. Hak pakai niko. Apabila kon geutanyoe kon hak milék, hak pakai, seulama tapakai Allah mengizinkan dan dengan catatan seulama pakai hana bayeue sewa niko. Taci pakai atra manusia sigoe padit lakée sewa niko. Tapakai atra Allah Taala meusigoe hana payah lakée sewa niko. Meunyoe nan, seumaken geutanyoe tagunakan nikmat Allah Taala, hana neulakée sewa, teutapi tinggai tibak geutanyoe. Peue memang taikuti, peue tataati. Nyang keudua, nikmat Allah nyang ka neujok geutanyoe sibagai hak pakai bak geutanyoe. Lalu lé geutanyoe taanggab milék droe ataupun hana. Meunyoe taanggab nyan atra droe teuh, eunteuk neujok pulang hana susah. Nyoe taanggab atra nyan memang sibagai hak pinjam sigoe sén, eunteuk geucok pulang susah. Cuma adat ureuëng geutanyoe niko, atra gob ikeubah geutanyoe, atra geucok pulang ka jeuet keulawan, niko berarti. Tajok sigoe sén pakai, ka 5-6 thon bak jaroe gobnyan, tacok pulang, laju pakai niko. Keupeue pakai tadroe niko? Jadi sama dengan pakai ngon geutanyoe ngon ureuëng nyan, asai ka neucok pulang ka hana gét lé ngon Tuhan niko. Asai hana gét ka brok geutanyoe ngon Allah Taala niko. Jadi pakri cit droe buet, taterima kasih ateueh watée nyang ka neubi, untông neubi, seukira hana neubi lé watée nyan, meudum nan hana niko. Ka neubi pakai lé Tuhan, tajak bak kawan ramé, ka ié lé gob na bajée, na dumpeue hiasan. Seukira hana geubri, meuri that tinggai geutanyoe lam kawan niko. Teutapi ka lheueh peuteubiet sigoe sén na lagée nyan, terima kasih keu ureuëng bi sigoe sén niko. Nyoe nan inilah yang dikatakan dalam bab agama dengan syukur. Mensyukuri nikmat Allah. Pakon payah tasyukuri nikmat Tuhan? Karena kon atra geutanyoe, tetapi itu adalah malik jih Allah Taala, dan peue atra nyang atra bak geutanyoe itu adalah hak pakai lé manusia. Hak milék hana. Mengingat hana hak milék, maka sama dengan nyang droe buet kon atra geutanyoe. Apabila kon atra geutanyoe, lé Allah Taala neuidin jeuet peubloe, walaupun kon hak milék teuh. Droe buet kon hak milék, tapi neupeurasi lé Tuhan sigoe sén. Meunyoe neuidin lé Allah Taala jeuet tapeubloe, tateumeung peubloe, hana neucok pulang balek. Ha, meunyoe meunan, inilah makna nyang neupeugét lé Tuhan, bak watée lagée nyan neupeugét, lé Teungku neupeugét penjelasan. Allah sangat maklum. Pun maklum, qillatan hudil ibad. Nahada beurangkat menuju sunggoh tem Teungku. Niet that item beudôh manusia untuk beribadah kepada Allah Taala muamalah nyang gét. Padahai barang nyan nyang wajéb lahu alaihim. Geutanyoe muamalah ngon Allah wajéb keu Allah Taala tapeugét muamalah ateueh soe wajéb ateueh geutanyoe. Pane barang nyang ka wajéb ateueh geutanyoe tapeugét muamalah kepada Allah Taala, min iqamatil ubudiyah. Nyang peurtama, harôh tapeunuhi hak Nabi nyan. Pakon keu jeuet payah tapeunuhi hak hamba? Li musyahadatir rububiyati fi hali tawa'iyatin minhum. Karena untuk musyahadah rububiyah, karena untuk tasaksikan nyang bahwa Allah sebagai Po atra bak geutanyoe, sebagai tapeusaksikan nyang bahwa Allah Taala adalah sebagai milék droe-droe geutanyoe, fi hali tawa'iyatin minhum, bak watée geutanyoe lakukan adalah tunduk, bak watée talakukan adalah patuh geutanyoe keupada Nya Allah Taala. Pakon keu nyang meunan, geutanyoe tapeunyampaikan nyang bahwa peue atra nyang na bak lôn ka atra lôn. Peue atra nyang na rayeuk bak lôn ka atra droe teuh. Meunyoe meunan, hal tersebut wajéb taakui lé geutanyoe dalam keuyakinan teuh nyang bahwa semua nyang na bak geutanyoe milék bagi Allah Taala, nyak pakon jeuet meunan, karena nyak deuh Allah Po jih. Nyak deuh Allah Po jih. Geutanyoe kira-kira jih, dikeue Po na peukat peugah keu droe geuh. Geutanyoe ureuëng tan. Ite muphom nangko? Geutanyoe bandum teuh na gurée nangko. Bibi na nyang meurumpok iéleumé nangko. Antem-antem tutôm sapat-sapat gurée bék kheun-kheun geutanyoe kira-kira kamoe nangko. Na gurée bék kheun, kamoe ngon teungku meunoe pakat bék nangko. Na muphom kamoe nangko? Meunyoe kamoe ngon Abu meunoe pakat, geutanyoe ngon Abu sadub nangko. Han sagai leumah, kamoe neuyue lé Abu, meunyoe dikeue meunan nangko, geutanyoe murit nangko. Nyoe peunyakét nyang paleng brok daripada nangko. Na bahasa nyan nangko. Tajak ngon Abu Tanah Mirah, peugah, "Oi, kamoe ngon Abu meunoe. Kamoe ngon Abu Kuta." Na tantang nyoe selevel ngon droeneuh nyan nangko. Meudeh keuneuk peugah, "Kamoe meunoe neuyue lé Abu, ka meuri droeneuh nyan rayeuk nyoe neuk." Pakon han meunan bahasa nangko. Nyoe meunan cit. Han jeuet sagai deuh nyoe namiet ngon Allah nangko. Pakri cit beuneuh namiet geutanyoe ngon Allah Taala nangko. Artinya, beumeuri tunduk di bawah peurintah. Beumeuri piôh di ateueh neularang nangko. Pakon? Karena adalah meunyoe tamé Po teuh ngon geutanyoe, beumeuri geutanyoe beuet. Teutapi meunyoe na Allah Taala ngon geutanyoe, beumeuri leumah rayeuk Tuhan ngon geutanyoe lam seuluruh aspek. Allah rayeuk beuna bak geutanyoe ubeuet. Allah memang teuga beuna bak geutanyoe lapée. Allah memang kaya beuna bak geutanyoe gasien nangko. Peue makna? Mempernampakkan miskin dengan Allah Taala. Mempernampakkan lemah dengan Allah Taala. Mempernampakkan bodoh dengan Allah Taala. Ya Teungku, lôn hana sapeue jeuet, neubi iéleumé nafi'ah. Ya Teungku, lôn seumah ék, neubantu lôn, nyan ka leumah nangko. Jadi sama dengan jih, hai teubiet bahasa nyoe pakon, lagée-lagée sang-sang sadub geutanyoe nangko. Jadi meunyoe meunan, lé geutanyoe mempernampakkan keuhambaan keupada Allah Taala, Allah Taala sifeuet kabir, di geutanyoe harôh peubeuet droe. Allah Taala sifeuet kaya, geutanyoe harôh peubeuleumah gasien droe nangko. Meunyoe meunan, meunyoe tatuka sifeuet, sifeuet rayeuk tacok keu geutanyoe, sifeuet ubeuet tajok bak Tuhan, atawa tapeusanteuk sifeuet geutanyoe ngon Tuhan nangko. Maka lam bab huköm fikah, dalam tasawuf kan geupeuhareuem takabur kan. Pakon? Karena bagaih Nabi dalam hadis qudsi memang peugah, "At-takabburu ridai." Takabur nyan atra lôn kheun Tuhan. Meunyoe takabur nyan atra lôn, sama dengan jih lé droe tanyoe sibagai hamba lôn, bék tajak cok atra pakaian lôn keudroe keuh. Bak hadis laén neupeugah, "Man tawadha'a rafa'ah, wa man adalah tarafanan, wa man takabbara," kira-kira jih, "wadha'a" nangko. Meunyoe geutanyoe peureundah diri, Allah neupeurayeuk. Meunyoe geutanyoe peurayeuk droe, Allah peuubeuet nangko. Jadi, na peureulée beurayeuk, beureundah. Na peureulée peuubeuet, beurayeuk, ka abéh nangko. Bandum galak keurayeuk. Tapi keurayeuk galak, peuubeuet droe sagai han nangko. Pakri cit galak keurayeuk, peurayeuk droe. Nyoe mupok ngon hadis nangko. Meunyoe galak keurayeuk, peuubeuet. Meunyoe galak keurayeuk, peuubeuet droe nangko. Meunyoe hana peuubeuet droe galak keurayeuk, sama dengan jih kon galak keurayeuk, peuubeuet droe nangko. Nangko, tajangkau nangko kalon takalon lam alam, peue duek bak nyoe, peue duek bak gob nangko. Apabila kana sifeuet reundah, nyoe ka rayeuk. Bak poh teuntra na nangko kalon tuléh. Peue tuléh bak poh teuntra nangko? Anda sopan, kami segan, na tuléh kan? Pakon nangko? Geutanyoe ureuëng biasa, awak nyoe awak meulungkai Teungku. Tapi kalau anda sopan, kami segan. Ka tabalek laju, meunyoe geutanyoe hana sopan, hana sopan, kami jadi lawan, ka meunan ujong Teungku. Nyan. Jadi sopanlah dalam bahasa. Sopan dalam sikap, sopan dalam lumpuh Teungku. Karena pakon? Kesopanan itu adalah merupakan saboh sifat yang melemah dan merendahkan diri. Apabila ka rendah diri dalam sikap geutanyoe, dalam bahasa, dalam sikap, di dalam segala sesuatu, maka bak watée nyan keuh di mata Allah ka kapeubuet droe keuh, boh lôn peurayeuk lé lôn Teungku. Ka kapeurayeuk droe keuh, nyang ka tukang ngon lôn, lôn peubuet keuh, keupeue lôn peubuet, bék sabe ngon lôn. Nyoe tabeuet ka lheueh Teungku, mé ék. Beuet mangat, mé nyang puih Teungku. Coba tabiasakan mé Teungku. Tiga mé hai ék mé Teungku. Pi mé bacut-bacut Teungku. Jadi Abu, maksud na pernah tapeugah, kamoe beuet-beuet bak Abu Manan di Alue. Nyan na salah tutoe? Nyan ka beutôi, ka tanda geutanyoe ureuëng beuet Teungku. Ka pat sabab takheun kamoe. Na macam tu, ka hinan kheun kamoe. Keputusan beurasai kamoe ngon Abu di Alue saban. Nyan ka sadu. Nyan jih ka? Ha. Pakon droe peugah meunan Teungku? Na Teungku. Na kon hana Teungku. Ha. Na Teungku. Jadi, nyoe bahasa nyoe kira-kira tatakot hanjeuet ubit. Hanjeuet ubit Teungku. Meunyoe ka hanjeuet ubit, barang ubit hanjeuet ubit. Nyoe sama dengan jih hana göt Teungku. Lalu, ya Allah Subhanahu wa Taala neujok neupeuwajéb ateueh mereka itu wujud taat ateueh keulakuan nyang peue neupeuwajéb taat ala hali karahiyatin minhum. Neupeuwajéb teuk taat. Taat nyang neupeuwajéb lé Tuhan ateueh keulakuan nyang memang benci. Hana meusaboh taat nyang cocok ngon nafsu Teungku. Hana Teungku. Pakon keu meunan, sifeuet daripada aturan nyang ka neupeuwajéb lé Tuhan, baik sifat adalah aturan nyang wajéb atau sunat, teutap barang nyang meulawan ngon nafsu Teungku. Keupeue meunan? Meunyoe nan, hana pakat manusia bunoe jimuamalah ngon Allah Taala meunyoe hana neupeuwajéb huköm, karena dalam posisi manusia itu adalah na nafsu. Meunyoe nyan jeuet keu peunyeubab geutanyoe hana pakat muamalah ngon Allah, neujok teuh ubat lé Allah Taala untuk tiga nafsu. Talo sama dengan jih puléh, hana talo sama dengan han puléh Teungku. Artinya, talo keumeun lam tuboh ngon na nyang na ubat reaksi, maka puléh. Hana meutalo keumeun lam tuboh ngon hikmah lam ubat, nyoe geutanyoe sakét Teungku. Ubat nyang bi lé dokto kan meunan lé ileumèe kesehatan Teungku. Lam ubat nyoe na alat nyang meulawan ngon keumeun lam tuboh tu. Sama dengan jih keumeun lam tuboh peunyeubab sakét, deungon putra memang khasiat nyang na lam ubat inoe, itu muprang lam tuboh nyoe. Meunyoe meunang nyoe talo jih, meunyoe meunang jih talo nyoe Teungku. Teutap nyoe meunan jih. Karena neupeuwajéb lé Tuhan ateueh tanyoe taat, kiban neupeuwajéb ala halin karahiyatin minhum. Keupeue teuma? Li ajli ma khawwafahum bihi. Karena sebab barang nyang neupeutakot lé Allah Taala akan mereka itu dengan dia barang. Illam yaf'alu. Meunyoe hana kapeubuet, pulen. Meunyoe hana kapeubuet, pulen. Hana kapeubuet wajéb, dosa. Hana kapeubuet barang lôn yue, dosa. Meunyoe dosa keuh risiko putra nyoe. Óh lheueh neupeutakot lé Allah Taala lagée nyan, takalon teuh mantong Teungku. Allah peutakot, na teumakot keuh? Han teumakot. Anté teutakot geutanyoe, ék tialok teukeutém takot, sigoe teuk han Teungku. Man na semacam teuk, pakon jih tapeugah, hana geuteupeue nyang bahwa barang nyan ka neupeutakot lé Tuhan. Meungingat hana geuteupeue lé ureuëng nyan barang nyan neupeutakot lé Tuhan, maka payah tapeujeulaih lé geutanyoe, nyoe barang nyoe neupeutakot lé Tuhan. Kon kira-kira makna jih, meutuhan peutakot, hana geutakot, keupeue tapeutakot lé geutanyoe? Sabab barang nyang neupeutakot lé Tuhan ngon aturan, ngon Quran, deungon hadis, ngon Quran dan hadis hana jeuet, hana geuteupeue. Ma pakon neupeubuet, ma hana teupeue Teungku. Sangka jeuet, ha, berarti hana teupeue Teungku. Lheueh tapeugah lé geutanyoe pakri, nyoe hana lé istilah uma hana teupeue Teungku. Meunyoe meunan, hak geutanyoe adalah peugah nyan barang nyan payah peutakot. Keumudian teuh lheueh geuteupeue barang nyan barang tatakot tapeubuet cit, nyoe kon lé salah ureuëng laén, tapi peunyesalan droe teuh. Teumasok bék tapike keu ureuëng laén deungon kiban tapeugah keu geutanyoe lé. Nyoe ka geuteupeue kan? Nyoe malam nyoe ka teupeue ni. Cuma keu peue han. Han, sama dengan bék tapike keu ureuëng laén ka lheueh lôn peugah hai patéh. Droe mantong nyang meulunyeng ngon kita hai patéh niko. Nyan bah na ka. Meunyoe meunan kareuna nyoe memang sifeuet manusia dan lagée nyoe bawaan manusia diatô lé nafsu beuhon, fasaqahum bisalasili takhwifihi wa tahdzirihi ilaihim. Maka neuhue lé Allah Taala akan mereka itu manusia. Ngon peue neuhue? Bisalasili, deungon padé-padé boh ranté, Teungku. Nyoe ranté kon ranté beusoe, kon ranté taloe. Peue cit ranté? Ranté takhwifi dan ranté tahdziri. Peutakot dan kira-kira peue ya. Peue peutakot ya? Meunyoe ka tamong lam maksiet, meurumpok nyoe. Meunyoe ka kafé, meurumpok nyoe. Meunyoe ka tinggai seumayang, meurumpok nyoe. Meunyoe hana ka puasa, meurumpok nyoe. Meunyoe ka peubuet nyoe, nyoe risiko. Nyan itulah takhwif dan tahdzir. Kemudian, wastadrijihim bidzalik. Dan kemudian dipeubacot-bacot lé Allah Taala mereka itu dengan demikian. Peutakot, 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 peutakot. Han takot, bacot-bacot pakri. Lheueh neupeutakot, han tatakot. Lheueh neupeuingat, han teuingat. Neujok teuk istidraj. Di Allah Taala neupeugah, "Nyan bék, nyan bék, nyan bék, nyan bék." Ateueh neupeugah bék nyan bék, geutanyoe bak sot teuk. Artinya, neujok lé Allah Taala peue atra nyang neujok, nyan mangat tataat, mangat taseumayang, mangat teumpu. Pakon neujok nyan, pakon maksiet. Istidraj teuk, makna istidraj, neupeubacut-bacut lé Tuhan, neupeuteutap geutanyoe lam brok, padahai geutanyoe ka brok, tapi rezeki mudah. Bak ujong pakri, neucok pulang lé Allah, Nabi Daniel niko. Sanastadrijuhum, ureuëng nyoe akan neupeutrön-trön lé Allah Taala dalam buet brok, kemudian pada ujong jih akan neucok pulang dengan peue atra nyang dikerjakan lé ureuëng niko. Ho neupeutrön, ho neuistidraj lé Allah Taala akan mereka itu. Wastadrajahum bidzalika, ho neupeubacut-bacut, ila ma fihi na'imahum mimma la ilma lahum bihi. Kepada sesuatu barang yang pada barang nyan itu adalah na'imihim, ila ma fihi na'imihim mimma la ilma lahum bihi. Hana tateupeue lé tanyoe peue atra nyang akan keunong keu geutanyoe. Peue atra nyang akan meuteumé mangat keu geutanyoe. Maka sama dengan bak ujong teuk meunyoe barang nyan bacut-bacut, bacut-cut taubah meurumpok nikmat bak ujong, bacut-bacut hana patéh meurumpok akan bala bak ujong. Meunyoe meunan, bak tahindari bacut-bacut, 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 ban tateumé singoh rupanya nyoe faedah hék baroe jih. Meunan cit seubalek, hana tapatéh, rupanya nyoe hikmah kira-kira jih geutam baroe jih hana lôn ubah. Kemudian, wa fa'ala bihim bima yaf'alu bisabi. Dan neupeugét meunoe lé Allah Taala ngon manusia. Nyoe pakon neupeugét? Lagée barang nyang ka ipeugét lé sidroe ayah deungon aneuk miet. Sidroe geutanyoe aneuk neudidik lé ayah barang nyang beurlawanan deungon tuboh teuh. Bék mat nyoe, bék peubuet nyoe, bék keureuja nyoe, bék nyoe, bandum geudidik Teungku. Teutapi sifeuet aneuk miet deungon barang nyang tatam meusidroe pih kira-kira aneuk miet nyang hana cocok. Teutapi teutap barang nyang ka tacok, nyang ka tadidik di nyoe teutap meulawan ngon sifeuet aneuk miet. Pakon? Karena adalah aneuk miet gohlom troh jangkauan toh nyang manfaat akhir, teutapi ureuëng ubit mantong jangkauan toh nyang seunang mangat peubuet. Jadi, meunyoe meunan lé Allah Taala neupeugét atoran keupada geutanyoe deungon neupeuwajéb huköm, lagée barang nyang ka geupeugét di sidroe ayah bisabi. Kiban geupeugét, "Ala tarahu kaifa yu'addibu wa yadribu ala istirsalihi ala muqtada tab'ihi wa jibillatih." Bukankah geutanyoe dapat meulihat, peue takheun, kaifa yu'addibu, kiban geupeugét didikan lé ureuëng chik keu geutanyoe. Wa yadribu, dan kiban geupeugét tindakan ateueh istirsalihi ala muqtada tab'ihi. Kiban geupeugét didikan dan geupeugét kira-kira lé ayah geutanyoe geupeugét ganjaran, di ateueh geutanyoe tapeumeurôh di ateueh keundak. Lagée tabiat, ka biasa tabiat, tabiat, tabiat geutanyoe lagée nyan. Teutapi tabiat geutanyoe nyang ka lagée nyan jilakée sabe-sabe lé ureuëng chik teuh, yadribu ala istirsalih. Tabiat geutanyoe sabe meunan Teungku, asai woe hantom na meugantung bajée Teungku. Sigoe ngon tasot, tatiek di likot, luweue ngon ujong gaki, sipat inan-inan keubah Teungku. Singoh peugah lom, singoh peugah lom, singoh peugah lom Teungku. Lalu barang nyang bagaimana geupeugét tindakan Teungku. Geucit teubacut, geudot teubacut. Habéh sagoe singoh beungoh tanyong pat luweue lôn, ipat bak keubah baroe. Nyoe jadi jak lé ka kuto, adak ka kuto pih payah kasok nyoe, ureuëng nyoe hana kajak lôn jinoe keu Teungku. Nyan, nyoe tiubah singoh, ka kubah, mana ubah singoh, gét dalam Teungku. Inilah geukheun geupeugét tindakan nyang beupuléh. Jameun Teungku, jameun lôn tuan deungoe Teungku. Bak ureuëng kaya hinoe ulée bulang, tieb thon han sép breueh dan han sép padé jak mutang bak geutanyoe nyan. Utang padé, 5 daléh, 2 daléh, apa pun utang nangko. Anté puwoe jituléh nan nangko. Muphom puwoe tuléh nan nangko? Soe jak mutang? Gata umpama Muhammad mutang. Nyan teutuléh umpang gata nyan Muhammad nangko. Keupeue neutuléh nan, bèk meutuka ngon atra gob kheun. Anté tacok pulang lakèe utang keu tayok nangko. Umpang droe tayok. Meunyoe tayok pulang waréh padé soh. Meunyoe soh ka talo droe keu waréh. Nyan ban makna nyoe. Ha, nyoe nyang fungsi nyoe, nyoe deungoe nyang meunoe nyoe deungoe. Mandum-mandum geutanyoe han sép padé, han sép nafakah, wak yong jak mutang, bak fungsi geubi mandum nangko. Até puwoe tuléh umpang droe maséng-maséng, maséng-maséng. Ha, na meuri sép beutôi keu beugöt. Tho keuh tuléh puwoe lom nyang soh nangko. Meunyoe tapuwoe nyang soh, geuyok pulang nyang soh, kan? Ha, inilah meunyoe bahasa Quran, "Wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun," lam Quran nangko. Bèk meusajan nyang brôk tajok keu Tuhan nangko. Koh sineulheueh nyang hana gèt masak, hana gèt gleh, ngon nyan taboh keu cakeuek nyan. "Wala tunfiqu minhul khabis." Pakri cit, "Walastum bi akhidhihi," ujong ayat. Kareuna gata han tatueng meunyoe geubi balek singoh keu nyan nangko. Pakon kira-kira le soh padé tanyoe, kareuna le soh cakeuek thon keu likot. Kajok keu lôn nyang soh, bocok pulang thon nyoe sikhan masa nyoe meunan keuh. Manusia jeuet, Tuhan na dialog jeuet keuh. Jadi, meunyoe meunan peue atra nyang ka jatuh, salah droe teuh nangko. Salah droe teuh. Jadi, meunan di ureueng chik bak geutanyoe jih geupeugöt ta'addub, geupeujra teuh ala ma istarsilhi ala muqtada tam'ihi wa jibillah taba' dan jibil jablah itu saboh tabiat makna jih. Meunyoe nan wa yalzamu umuran syaqqah alaihim. Wa yalzamu umuran syaqqatan alaihi. Maka geupeulazem lé ureueng chik bunoe akan padit-padit macam peukeurjaan nyang jeuet keu susah. Padit-padit macam buet nyang hék dua tiep. Pakeupeue geupeugöt buet hék? Kareuna singoh bèk lé. Bèk lé nangko. Meunyoe teulat woe, geupeugöt tindakan. Meunyoe teulat seumayang, geupeugöt tindakan. Meunyoe teulat tapeubuet-buet, geupeugöt tindakan. Meunyoe meunan teuntèe ingat singoh hék that bak tapeugöt tindakan, singoh geutanyoe ka teupat. Meunyoe item teupat, meunyoe han teupat, ya ka keurisiko idang nangko. Meunan keuh Allah Taala neupeugöt huköm keu geutanyoe nangko. Keumudian keu umuran syaqqatan alaihi fayaf'aluha wa huwa karihul lidzalik. Maka jipeubuet lé manusia lé aneuk akan dia peukeurjaan, padahai jih benci buet nyan nangko. Buet nyan hamé eu, tapi teupaksa jipeubuet. Pakon? Kai pike daripada hana peubuet nyan singoh leubeh hék meunyoe jipeubuet teuk nangko. Nyan geuikat lé Allah Taala ngon saboh huköm. Nyoe meunyoe memang ka tapeubuet deungon huköm. Meunyoe huköm nyoe pih hana tapeuduli, ka keuh Allah Taala kon dalam arti nyang ikhlas. Teutapi singoh neuhuköm balek lé Allah Taala. Wal ghardu innama huwa husuluhu ala manafi'ihi allati huwa jahilun biha. Keumudian keupeue neupeugöt lé Allah Taala? Ghardun, hikmah Tuhan pakon ya peuwajéb. Wajéb zakeuet, wajéb puasa, wajéb, wajéb. Pakon adak hana neupeuwajéb pih Tuhan ka meuri rayeuk. Keupeue na peuwajéb? Dan memang hikmah neupeugöt meunan lé Tuhan, hanya saja itu husulih ala manafi'ih. Karena barang nyang ipeugöt nyan akan meurumpok satu keumanfaatan, akan meurumpok satu keusimpulan nyang atra nyan jih pakri keu droe jih. Man pakon jih geuhon, wa huwa jahilun biha. Hana jiteupeue nangko. Padahai ujong jih keu geutanyoe cit nangko. Karena até meurumpok pahala kon woe keu Allah, até meurumpok desya juga memang risiko geutanyoe hana keunong jra. Nyan peue atra huköm agama nyang ka neupeugöt lé Allah Taala, keuntungan jih bandum keu geutanyoe. Keuntungan nyang neujok lé Allah Taala keupada droe teuh han tatem, meunyoe meunan, inilah makna nangko. Meunyoe untungan keu droe teuh hana pakat tem, bèk teujalok teuh ureueng nyan item bi keuntungan keu geutanyoe nangko. Hana payah takat nangko. Walaupun ibi, tapi na tujuan nangko. Ibi siat keuntungan keupada geutanyoe nangko. Na tujuan icok balek keuntungan bak geutanyoe. Tapi meunyoe ureueng kira-kira jih kon meunan seubalek, pakri cit keuntungan nyang na dibri kon kareuna sapeue-sapeue untuk icok untungan balek nangko. Nyan tanda ikhlas nangko. Fa iza kabura wa aqala arafa dzalika ayanan. Fa iza kabara wa aqala arafa dzalika ayanan. Pakon meunan dan aneuk miet, kareuna aneuk miet meunyoe jahilun biha, hana jiteupeue nangko. Hana jiteupeue, hana jiteupeue, hana jiteupeue. Seulama hana jiteupeue, payah tapeurunoe. Fa iza kabara, ataupun fa iza kabura, ka rayeuk aneuk miet. Wa aqala, ka makai, arafa dzalika ayanan. Jiteupeue secara nyata nangko. Untông geudot-dot lôn lé yah ureueng jih. Untông geupeutakot lôn, dak meuhat na lôn patéh keu gobnyan peugah, tak ngon uroe nyoe jeuet keu ureueng lom. Singoh uroe nyoe Teungku. Jadi begitulah Allah Taala takui, neupeujra ngon puasa, neupeujra ngon zakeuet, neupeujra ngon peue laén, dan tu singoh untông rupanya nyoe hikmah jih. Sangkira kon memang lagèe nyoe neupeugöt, han meuteumé tamong lôn bak nikmat nyoe. Teumasok geutanyoe juga, untông lagèe nyoe uroe jih tatem, untông lagèe nyoe uroe jih memang taikuti, dak meuningkira hana. Cuma keubanyakan geutanyoe lah baru tarasa nyang bahwa nyoe, até tateumé barang nyang geupeugah lé ureueng nyan ayana, deuh ta-eu dalam pandangan mata. Ka saboh macam. Nyoe nan, Allah Taala neuteupeue nyang bahwa seucara ilmu kadim, manusia meurupakan makhluk nyang paleng geuhon untuk beurangkat tem peugöt droe keu hamba. Kareuna nyoe neuteupeue sama deungon dijih peugah droe hamba dan peunamiet droe bak Allah, itu hak nyang musti. Teutapi neuteupeue pula nyang bahwa sép geuhon, neupeugöt wajéb. Neupeugöt wajéb lé Tuhan atoran. Keupeue neupeugöt wajéb atoran lé Tuhan? Nyak teubaca atoran. Meuteumé dalam huköm fiqah, toh wajéb ma yusabu ala fi'lih. Toh hareuem ma yusabu ala tarkih. Akaleuh meuteumé peutrön huköm, peutrön huköm, peutrön huköm, maka sama dengan mantong jih beurtahan geutanyoe bak sot. Bak watèe nyan keuh geuleupah daripada hana tateupeue dalam satu buet. Dan keumudian barang nyang tapeubuet deungon tapatéh teurasa geuhon, baru tayakini nyang bahwa manfaat barang nyan keudeh bak uroe nyang keudua. Pajan nyoe, Teungku? Peue atra nyang memang kon jinoe, peue atra nyang sang-sang hana beutôi jinoe, pajan nyoe, Teungku? Nyoe teutroh bak uroe nyoe, Teungku. Meunyoe gohlom troh bak uroe nyoe sama dengan gohlom nyoe, Teungku. Uroe nyoe adalah uroe meutukang alam. Watèe ka meutukang alam kon lé udeb, nyan uroe nyan ubena nyang kon ka nyoe. Ubena nyang ragu teubarokon ka yakin, Teungku. Sehingga geukheun teuk adalah uroe nyan uroe satu uroe pasti, dan uroe nyan adalah uroe nyang kira-kira satu kira-kira penyesalan. Nyoe nan peue atra nyang ka geupeugah lé Allah Taala dalam agama. Geuhon, brok, hana göt, nyoe kon, nyoe kon. Tapi saboh uroe akan troh nyoe. Pajan troh nyoe, yaitu lheueh meuninggai, Teungku. Lheueh meuninggai inilah katakanlah nyoe pakon ka na ta-eu ayanan. Keumudian, lagèe nyan keuntungan dan lagèe nyan manfaat mantong cit geuhon, wa qad ajaba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannati bisalasil. Keumudian juga Allah Taala jeuet keu hireuen keudeh. Jeuet keu hireuen lagèe-lagèe pakon teubak meunan hari, padahai barang nyan ka neuteupeue, Teungku. Sama dengan Allah Taala ajib Tuhan gata daripada saboh keulompok manusia. Manusia nyoe yusaquna ilal jannati, geuhue keu syeuruga payah pakèk taloe hari, Teungku. Hireuen teuh hari, Teungku. Meunyoe hana geujaga ka lheueh ka seumayang, hai seumayang. Meunyoe hana tajaga bèk peubuet salah, teutab meujatoh keunan. Pakon hireuen teuh. Sama dengan neuhue lé Allah Taala manusia nyan lam syeuruga deungon taloe, pat neuboh taloe, fi riqabihim. Bak takue neuboh. Sama dengan nyang neuikat lé Allah kon ngon taloe hissi, teutapi neuikat ngon taloe maknawi. Huköm itu satu aturan. Aturanlah itu diikat deungon taloe. Meunyoe nan, seulama aturan ka teuikat ngon saboh-saboh keuteuntuan, seulama nyan geutanyoe ka jiikat lé saboh alat ikatan. Agama adalah benda makna, aturan maknawi, diikat juga dengan alat, dengan taloe, taloe maknawi. Nyoe hareuem, nyoe taloe. Nyoe wajéb, nyoe taloe. Nyoe meukruh, nyoe taloe. Nyoe sunat, nyan taloe. Jadi, bandum taloe ka neuikat lé Allah Taala ngon taloe-taloe nyan keuh tarék geutanyoe baru teutarek, sama dengan nyoe Allah Taala ajaba. Kemudian, wa hadza hadisun. Nyoe saboh hadis nyang diriwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakadha. Peue lagèe hadis, "Ajaballahu min aqwamin yuqaduna ilal jannati bisalasili." Kemudian hadis Nabi neupeugah, "Ajaballahu min aqwamin," Allah Taala meurupakan hireuen neuh bak padit-padit boh golongan manusia, "yuqaduna ilal jannati," geutarek neuhue payah peusaho nyan keu di lam syeuruga, tapi payah pakèk boh taloe, Teungku. Artinya leubeh indah teukalon meunoe, Teungku. Leubeh indah teukalon meunoe keu kon manusia, Teungku. Tapeuudeb parék ubé raya saboh ikeue, tapeuudeb apui, tapaksa kaméng, tapeusaho mandum leumo, talét bi bloh lam parék, bi glôk lam apui, padit boh item plueng, Teungku. Isée lam laén, meunyoe bi karab watèe digisa, nyang keunan hai grôk, Teungku. Tapi ka deuh apui dan ka deuh parék, hana sapeue na pih keunan pakat lé ureuëng. Carông leumo peue carông ureuëng. That carông leumo nyan. Nah. Inilah nyang meunyoe basa Quran, kiban manusia nyoe hum kal an'am. Kal an'am Quran bicara, nyan ureuëng nyang meunan saban ngon binatang nyan. Inti gata basa nyang dia peugah kan? Pada kira-kira jih, "Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yasma'u biha, wa lahum adalah apa, la yubsiruna biha." Ujong Quran, "Ulaika kal an'am." Jih lagée leumo. Hana lom mangat meunyoe pasal leumo. "Bal hum adal," bahkan leubeh brok bak leumo nangko. Kemudian basa Quran, kreueh that basa Quran nangko. Ha, meunyoe Allah Taala peugah, meunyoe beungéh, keudeh beungéh nyan. Meunyoe ureuëng ka teupi-teupi bacut, meunyoe geupeugah huwa kal an'am jih lagée leumo nangko. Ya. Tinggai di makam wali nangko. Makam ureuëng gét-gét, nyan ureuëng nyan geukira lagée leumo. Meukarat tajatoh iék na manok dikeue saboh, na payah meusom nangko. Di ureuëng nyan tapeugah wali, gobnyan wali geutoh iék keu lôn, keu ureuëng geukira. Manok geukira na payah 11 droe hari nangko. Tanyoe bék taseutôt meunan nangko. Sabab tanyoe hanjeuet makam nyan nangko. Tapi makam wali tapeugah keu tanyoe geutoh iék keu ureuëng. Qultu wa ta'birul muallif rahimahullah ta'ala bisalasili wasuqi biha wa isti'malihi dzalika fil takalufi al-wajibati allati alzamal ibad al-qiyam biha min badi'il isti'arati kama qala syairu wa huwa Abu Harash Al-Hadzali. Kemudian, wa ta'birul muallifi rahimahullah bisalasili wasuqi biha wa isti'malihi dzalika fit takalifi al-wajibati allati alzamal ibada al-qiyama biha min badi'il isti'arat. Kemudian neupeugét ibarat lé muallif. Peue makna ibarat? Alima qillata nuhudil ibad ila muamalatih, fa aujaba alaihim wujuda ta'atihi, fasaqahum ilaihim bisalasilil ijab, ajaba rabbuka, nyan geukheun barang nyang ka neutuléh lé pengarang. Meunan beuntuk tulésan lagée nyan peugét redaksi dan karangan nyang neupeugét lé Teungku, yaitu ngon peue ibarat. Nyang peurtama bisalasili, geupeugét lagée-lagée jih deungon taloe, deungon ranté. Wasuqi biha, geupeugét ibarat geuhue ngon ranté. Wa isti'malihi dzalika fit takalif, geupeugét kalimat nyoe, yaitu bak geupeugét taklif nyang wajéb. Nyang wajéb nyan alzamal ibad, nyang musti tapeubuet lé geutanyoe. Tameudong deungon buet wajéb nyan, nyan bahasa nyan adalah kon bahasa lagée lahé. Kon bahasa lagée tulésan, memang geuboh taloe bak takue ureuëng geutarek, kon. Tapi peue nyoe cit meunyoe lam bahasa kitab geukheun, teumasok badi'il isti'arah, ileumé badi' dan ileumé isti'arat. Artinya, cara meututoe deungon bahasa nyang kon lagée lahé, geupakée makna nyoe bak makna jih. Saboh barang taboh taloe tatarek, mau tidak mau, han jijauh laén nangko. Meunyoe kira-kira rab té teuhareuba keunan bungkôk ureuëng laén, nyan boh taloe nangko, nyan meusti jak nangko. Nyoe nan pakon kayée keudeh bungkôk di taboh taloe keunoe nangko. Nyoe kon kareuna iboh lagée bungkôk nangko, kareuna meutarek. Salah-salah meunyoe putôh taloe iwoe bason nangko. Ha. Tapi meunyoe kayée lumpang, ha, kayée cot nangko. Hana payah boh taloe nangko ka. Nyang geuboh taloe, kayée cukôp bungkôk nyan. Ya, ya. Nah, nyan lagi. Mantong kira hari. Nyan, nyan, nyan. Ha, jadi meunyoe meunan, geutarek taloe. Jiwoe peue han, nyang meukeusud tarek, bék reubah laén nangko. Nyoe nan, neuibarat lé Teungku deungon kalimat salasil, nyoe geukheun geuibarat deungon bahasa jih, ka neupakée ileumé badi' dan ileumé isti'arah. Ileumé isti'arah lagée geukheun bahasa nyan, Kon lagée bahasa lahé, Teungku. Syumusul ma'rifah geupeugah, Teungku. Sama dengan di jih, até manusia itu lagée buleuen. Muphom até manusia lagée buleuen? Meunyoe bak Thala'al Badru peue tuléh di Teungku? Asyraqal badru alaina, Teungku. Kheun ureuëng Madinah, "Asyraqal badru alaina." Ka troh buleuen. Buleuen nyang jak Madinah pun Nabi nyang troh, Teungku. Ha. Sama dengan di jih, ka pernah ka muncul, ka lahé, asyraqa, teubiet lah buleuen. Lagée-lagée nanggroe barokon malam kalau teubiet buleuen seupôt, ban leumah mata uroe, leumah buleuen ka peungeuh. Sama dengan Rasulullah tiba teuka Madinah merupakan menerangi alam Madinah, Teungku. Peue atra nyang jipeutrang? Nyang jipeutrang di jih adalah kon alam kasa, tetapi nyang jipeutrang di jih adalah alam halôh. Meunyoe meunan, troh iéleumé bak sidroe ureuëng lagée teubiet mata uroe bak saboh nanggroe nyang gohlom mata uroe. Troh iéleumé bak sidroe ureuëng lagée ka udeb lampu bak rumoh hana lampu, Teungku. Rumoh hana lampu, teuh udeb lampu, meusinar. Rumoh nyang na lampu, teuh hana lampu, hana göt, Teungku. Pakon keu hana göt? Karena hana peungeuh, hana sinar. Meunyoe meunan adalah ilmu Allah Taala itu menyinari. Peue atra nyang disinari, peue atra nyang dalam posisi adalah kelam. Ini bahasa istiarah. Bahasa nyoe adalah lagée nyang ka neukheun lé Teungku Pengarang Syair, saboh droeneuh nyan Abu Haras Al-Hadzali, peue neukheun, "Walaisa ka'ahdid dari ya Umma Malik, walakin ahatat birriqabis salasili." "Walaisa ka'ahdid dari ya Umma Maliki, walakin ahatat riqab bis salasili." Dan bukanlah lagée janji nyang berlaku di dalam perjanjian bak saboh daerah, hai Ma Malik, nyoe kinayah kepada ureuëng laén, tetapi pakri cit ahatat birraqaibis salasil. Nyoe kon karena lagée janji teupat, karena ka tapeugah tayue jak, maka ijak kon, Teungku, tapi karena ka tahu, Teungku. Nyoe peue karena ka ipeugah barô ijak, maka ijak kon, Teungku. Seukira kon na tarupah ijak cit, Teungku. Jadi kan pakai pat kalimat yaitu, "Walakin ahatat birriqabi as-salasil." Karena hana ituho jak lé, Teungku. Antée hana ituho jak lé, kon dalam artian keunan ijak asai jih. Ite muphom, Teungku. Tanoh cot bacut, meunyoe hana talhok lôn, Teungku. Nyan kon dalam artian ié ka ié ateueh cot, Teungku. Kon, karena ka meulhop. Sateuk dah bukan lhop, laju sateuk meunyoe hana teumulhop, ié lomong teurimong, Teungku. Ha, kan? Karena ka meusapat ngon geutanyoe, meusapat ngon geutanyoe, hana pri-pri seumayang, seumayang lhée uroe meusapat ngon geutanyoe kon. Enteuk dah bukan lhop, laju enteuk hana seumayang lé troh rumoh, Teungku. Wa kadzalika tamsiluhu bil hadisil madzkur fihi dzalik. Wa kadzalika tamsiluhu bil hadisil madzkuri fihi dzalika. Meunan kheueh neupeugah tamsil lé Teungku deungon hadis bunoe, peue atra nyang na hadis bunoe, "Ajaballahu min aqwamin yuqaduna ilal jannah," hadis nyang ka na bunoe, yaitu lagée nyan. Meunan kheueh kira-kira sebagai perbandingan, peue perbandingan hadis nyang ka geuseubut pada bicara bunoe, luan isyarah bihi ila maqsudihi fi ghayatil hasan. Geupeugét pengertian lagée nyoe adalah merupakan penjelasan, dan geupeugét lagée nyoe penjelasan merupakan adalah cara nyang neupeugét adalah isyarah dengan memang maksud yang paling indah. Qala ba'dul ulama, yajuzu ay yakuna makna ta'ajjub al-mansub ila Allah Ta'ala fihi idharu ajbin hadzal amr li khalqihi, li'annahu badi'us sya'ni, wa huwa annal jannata allati akhbarallahu ta'ala bima fiha minan na'imi al-muqimi wal 'aisyid daimi wal khuludi fiha alladzi min hukmi man sami'a bihi min dzawil uquli ay yusari'a ilaiha wa yabdzula majhudahu fil wusuli ilaiha. Ulang. Qala ba'dul ulama, yajuzu ay yakuna makna ta'ajjubi al-mansubi ila Allahi ta'ala fihi idharu ajbin hadzal amr li khalqih. Kemudian sebahagian daripada ulama neukheun kon kalimat nyan pakai dengan kalimat isti'arah, tetapi peue cit ay yakuna makna ta'ajjub, boleh jadi makna ajib, ajaba rabbuka bunoe. Boleh jadi makna ajib di sinoe nyang geubangsakan ajib nyoe kepada Allah Taala pada buet nyoe, Makna jih pakri, idharu ajbin hadzal am. Peudeuh hireuen, peudeuh satu keanehan buet nyoe bagi manusia. Pakon keu jeuet memang peudeuh buet nyoe bagi sidroe manusia itu merupakan satu keheranan. Oh, ma nyan ban lagée nyan ko. Artinya ban tapeugah lé nyoe pakon, pakon, bék kapeubuet, bék kapeubuet, bék kapeubuet. Ban tapeugah nyoe hai keumah peubuet, oh, patot geusoe nangko beureukat. Patot lôn han lôn tem tinggai beureukat. Patot ureuëng hana tem peubuet beureukat. Rupanya hana teupeu na hai keumah. Sama dengan jih adalah lé ureuëng barang nyan hana tem beureukat karena hana deuh ikalon peue atra hikmah. Meunyoe nan, kon Allah nyang hireuen. Meunyoe Allah hireuen, rakan na buet nyang hana teupeu lé Tuhan. Meunyoe nan, boleh jadi idharu ajbin hadzal am, peudeuh, peuleumah, ajib, merupakan barang nyang baru buet nyoe kepada makhluk. Pakon keu meunan? Li'annahu badi'us sya'ni. Karena bahwasanya Allah Taala hana hireuen bak droeneuh nyan, karena Allah Taala itu nyang menciptakan, nyang menjadikan sesuatu. Meunyoe Allah nyang peujeuet, pakon hireuen teuma? Ka neupeugah keu nyan, ka lagée nyan. Man pakri cit hireuen, nyoe nan kon hireuen Allah Taala, pakon bak meunoe. Lôn peugah lagée nyoe pakon bak meudeh ka. Bak Allah hanjeuet meunan nangko. Pakri cit hireuen, artinya leumah saboh barang, neupeuleumah barang nyang lagée nyan teusöm, maka nyoe hireuen geutanyoe nyan mantong. Barang nyan nyang teusöm hana tateupeue, neupeuleumah lé Allah Taala bak geutanyoe. Apabila barang nyang neupeuleumah lé Allah Taala bak geutanyoe merupakan barang nyang sang-sang di luar jangkauan geutanyoe, peue atra, annal jannatal lati akhbarallahu ta'ala bima fiha minan na'im al-muqimi wal 'aisyid daimi wal khuludi fiha alladzi min hikamin, alladzi min hukmin man sami'a bihi min dzawil uquli. Peue atra jeuet keu hireuen, yaitu bahwasanya syurga. Akhbarallahu ta'ala, nyang ka neupeugah lé Allah Taala syurga nyan bima fiha, neupeugah lé Allah Taala ureuëng nyan na syurga. Neupeugah lom lé Allah Taala peue atra nyang na dalam syurga. Peue atra nyang na dalam syurga, na'imin muqim, nikmat nyang hantom peureunah putôh, wal 'aisyid daim, udeb nyang hana lé akan habéh, wal khuludi fiha, dan manusia nyan sabe-sabe di sinan, itulah merupakan sesuatu daripada segala hikmah. Hikmah nyan bagi soe na? Meurumpok nyan adalah min hikamin, meurumpok itu satu hikmah. Pakon keu jeuet geutarék geutanyoe lam syurga? Nyak meuteumé nikmat hana habéh, nyak udeb hana maté lé, dan tamong hana teubiet lé. Bagi soe atra nyoe meuteumé hikmah? Man sami'a bihi min dzawil uqul. Ureuëng nyang deungoe deungon bahasa nyoe bak ureuëng-ureuëng nyang na akai, meunyoe ka teudeungoe bahasa nyan pakri, ayyusari'a ilaiha. Oh, meunan bagah-bagah tajak nangko. Karena tatamong peue laén siat kai pinah, di troh keunan hana teubiet lé. Kemudian juga nikmat di sinoe akan berakhir, hinan hana gadôh lé. Meunyoe nan bak ureuëng nyang ka geuteumé nyang bahwa hinan nikmat nyang hana putôh, hinan kira-kira seunang nyang hana gadôh, hinan kira-kira piôh nyang hana teubiet lé, maka meunyoe ka tateupeue lagée nyan kepada ureuëng tersebut, yusari'a ilaiha, meuseunoh-seunoh bagaih keunan, wa yabdzula majhudahu, dan akan jibri keusungguhan jih fil wusuli ilaiha, supaya geutanyoe troh pada nyan. Meunyoe meunan, meunyoe barokon beu-o teumpat tajak, jinoe meuseunoh-seunoh jak nangko-nangko. Barokon tajak meulasah beu-o teuh. Tapi malam nyoe na weuek péng bansos, bagah-bagah jak nyoe nangko. Nangko berarti duek pakat jareueng tajak nangko. Alasan malam. Alasan tarék uroe. Alasan ujeuen. Anté bi péng nyan na meuri uroe tarék ngon ujeuen? Hana nangko. Nyan keunan ureuëng. Jadi semakin alam maju, semakin teugama meunoe keuh bak manusia. Karena di sinoe pakon ka leumah manfaat di ureuëng nyang sunggoh, pakon keu jih hana meuri uroe tarék. Ijok tewon tu. Meutumpok di troh keudeh tu. Di ureuëng nyoe pakon hideh yakin karena ban deungoe gah malam nyoe bagi uroe nyoe bagi pulen. Nyan yakin keuh. Meunyoe ipeugah lé ureuëng lagée nyan yakin tu. Meunyoe ipeugah lé Allah pakon yakin keuh. Wa yatahammalul makareh, nyan ho ka meurumpok droeneuh. Meunyoe nyan ka meuteumé faedah dalam jih, piôh inan hana teubiet-teubiet, nikmat hana kureueng-kureueng, kemudian udeb lagée sot sabe-sabe putik, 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 putik sabe, bak watée nyan meuseunoh-seunoh jak keupada ureuëng nyan dan hana meurasa jrat. Dan kemudian di ujong bakri, wa yatahammalul makarih wal masyaqqat. Dan tetap akan jitem teurimong, jitem mé, jitem theun segala kesusahan dan segala adalah keupenderitaan nangko. Phon susah nangko. Ujeuen pakri, ujeuen pih hana peue nangko. Tarek uroe pakri, tarek uroe hana peue-peue. Tangieng lom nyang luwa bacut teuk, meusak-sak sampai 6 miet lam ningkong meusak-sak. Padit ibi seudeukah 20 ribèe. 6 hari nangko. Bak TV nyoe hana, tapi bak TV luwa kadang-kadang bak Jawa. Ureueng nyoe bagi péng seudeukah, padit 20 ribèe sidroe nangko. Nyan lagèe nyan jram seunoh-seunoh, meusunoh-sunoh na nyang reubah pakri. Deuh 20 ribèe. Meunyoe meunan, bak ureueng nyang leumah meunan, hana geurasa jra, hana geurasa hék, kareuna deuh hanya 20, 2 uroe theun. Lalu keumudian nikmat nyoe di na meurasa jra, di na meurasa hék, han leumah nangko. Meunyoe meunan keupeue keu jeuet tatheun jra dan tatheun masyakat, liyanalaha, untuk tercapainya puasa. Nyoe nan lé geutanyoe untuk tacari ridha Allah, tacari puasa nyang ka geukeubah lé Tuhan lam syeuruga, hék beuôk, hék bacut, soe hék ngon tamita ban siuroe bisa jadi bak ujong hana laba. Tajak useuha ban siuroe bisa jadi bak ujong hana meuteumé. Teutapi tapeubuet lagèe nyang ka yakin, nyang ka neuyakinkan lé Allah Taala, pasti barang nyoe akan hana ubah dan pasti barang nyoe akan hana kon lagèe nyang ka neupeugah. Wa haula'i yamtani'una anha, wa haula'i yamtani'una anha, wa yarghabuna anha, wa yazhaduna fiha. Nyoe ureueng-ureueng nyoe mandum nyang ka geuteumé keuntungan, ka deuh geu-eu ubena keurugian dan ubena laba, itulah ureueng-ureueng yamtani'una anha. Ureueng nyoe adalah ureueng yamtani'una anha wa yarghabuna anha. Teuntèe meunyoe ka deuh takalon lagèe nyoe keuntungan, lagèe nyoe faedah jih, ureueng nyoe adalah yamtani'una anha, bisa jadi geuteugah droe han geujak, bisa jadi geugalak daripada nyan. Bisa jadi han geujak, bisa jadi geugalak. Wa yazhaduna fiha, dan kira-kira ureueng nyoe bak geujak nyoe dalam posisi zuhud, hatta yuqadu ilaiha bisalasili, sehingga meunyoe ka lagèe nyan, kadang beu-o, kadang hana jak, teutapi ureueng nyoe kira-kira kadang meutheun, sehingga bak ujong cit payah yuqaduna ilaiha bisalasil. Dua goe, lhèe goe, peuet goe jihôi lé peungumuman, ka habéh. Maka teutap jih antée ujong pakri, meunyoe hana tajak cok, tarasalah lé geutanyoe rugoe. Kama yuqadu ilal makruhi, kiban geuhue ureueng nyoe keupada buet nyang lagèe nyan, lagèe geuhue keupada buet nyang geuhon, al-azim alladzi tanfiru anha tiba. Kiban nyoe kheun buet makruh, buet nyang hana gèt, buet nyang geuhon, yaitu saboh buet tanfiru minhu tiba, jiplueng daripada buet nyan tabiat geutanyoe. Hana galak geutanyoe tatheun jra, hana galak geutanyoe tatheun deuk. Teutapi kira-kira bak buet nyan, bak ujong theun deuk nyan akan meuteumé pahala bak puasa, bak ujong theun hék nyan akan meuteumé pahala bak laba. Wa ta'allama minhul abdan, dan akan teurasa peudeh, teurasa sakét uroe nangko. Di na peudeh geutanyoe mita péng lam uroe tarek, pakon ko? Siuroe tayue teukui lam tanoh masak nangko, kira-kira keuphon teukui, hana peue teukui-teukui mantong nangko. Hana ureueng ék nangko. Tapi kareuna 75 sikha uroe ngon 50, paleng kureueng nangko ibi sirab nangko. Hana mari teukui nangko. Na mari sakét keu ié nangko. Soe treb teukui seumula ngon teukui seumayang nangko. Sakét keu ié ék lôn rukuk. Seumula ék nangko, aneh nangko. Ya. Wa tukrihun nufus, dan barang nyan barang nyang ibenci lé nafsu manusia. Wa qad qara'a jama'atun minal fuqara, bal ajibtu wa yaskharuna, bal ajibtu wa yaskharuna bi dhammit, bal ajibtu. Dan kadang-kadang sunggoh geubaca lé saboh jamaah daripada ureueng-ureueng nyang kari, kon bal ajaba. Ajaba rabbuka kon, pakri cit, ajibtu, hireuen lôn teungku. Kon ajaba, ajibtu, hireuen lôn. Wa yaskharuna, dan kira-kira di kira-kira menghinakan diri lé semua mereka itu. Tabaca ajibtu dengan geudhammah ta. Wa fi hadisi Rasulillah, na tersebut dalam hadis Rasulullah, laqad ajaballahu min fulan wa fulanah fi qissatil ansari alladzi qala li imra'atihi, "Akrimi dhaifa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Wa huwa hadisun sahihun masyhurun, fal ajabu mansubun ila Allah Ta'ala, wa qad warada fil kitab was sunnah, fa huwa idzan minas sifatis sam'iyah. Kemudian juga na saboh hadis nyang diriwayatkan lé Baginda Rasul, peue hadis, "Laqad ajaballahu min fulanin wa fulanah." Allah Ta'ala hireuen bak sidroe ureuëng agam jih ngon sidroe ureuëng inong. Pat hadis nyoe nyang neupeugah Nabi, fi qissatil Ansari, bak saboh peristiwa kepada kaum Ansar, ureuëng nyoe geukheun lé ureuëng Ansar, peue geukheun bagi ureuëng inong geuh, "Akrimi dhaifa Rasulillah." Peue basa jih, tapeumulia lé gata, peue ata tapeumulia, jamé Rasulullah nangko. Tapeumulia lé droe teuh akan jamé Rasulullah. Nyoe bahasa nyoe kira-kira na ajaballahu min fulanin wa fulanah, yaitu hireuen lôn, pakon teubak geutem, pakon teubak geutem. Kalimat ajaballahu pakai kalimat ujub dan pakai kalimat hireuen bak Allah Ta'ala. Bah nyan pat bak saboh hadis nyang memang ujong-ujong hadis jih, yaitu akrimi dhaifa Rasulillah. Nyan kon nyan mantong na ujong hadis. Wa huwa hadisun sahihun masyhurun. Nyoe hadis nyoe adalah hadis dalam kalangan hadis sahih, dan roh dalam kalangan hadis masyhur. Meunyoe nan kira-kira kalimat ajaballahu ujub nyan pakri, fal ujubu, hireuen di sinoe ka geubangsakan kepada Allah. Pakon Tuhan teuma hireuen, tapi bak hadis nyoe ajaballahu, yaitu ka geubangsakan ujub bak Allah Ta'ala, geubangsakan peunan ajib bak Tuhan. Kemudian apabila nyoe na geubangsakan ajib kepada Allah Ta'ala, wa qad warada fil kitabi was sunnah, meunyoe nan kalimat ajaba, ajaba bak Tuhan, kon mantong di dalam Quran nyang meurumpok, dalam hadis juga na meurumpok. Fahuwa idzan minas sifati sam'iyah. Meunyoe meunan, pakai kalimat ajaba dalam kalimat nyang geutanyoe baca meunokon merupakan adalah peunyata daripada sifeut, nyang sifeut nyoe na geupeugét bak Tuhan, pakri tateupeue dalam biasa tadeungoe. Tadeungoe dalam Quran dan tadeungoe di lam matan hadis. Meunyoe nan pakon keu jih neupeubuet di droeneuh meunan, kareuna meunan lôn deungoe. Rasulullah na meunan lôn deungoe. Pakon neupeubuet meunan, kareuna lôn kalon bak Rasulullah meunan neupeubuet. Pakon neupeubuet geutanyoe lagée nyan, kareuna lôn kalon gurée meunan geupeubuet nangko. Jadi geutanyoe pih, inilah teumasok geukheun adalah tamaklumi pakon meunan, adakala deungon takalon, adakala deungon sifat jih masmu', yaitu deungon tadeungoe. Ya. Kemudian, aujaba alaika wujuda khidmatih, wa ma aujaba alaika illa dukhula jannatih. Aujaba alaika wujuda khidmatih, wa ma aujaba alaika illa dukhula jannatih. Neupeuwajéb lé Allah Taala ateueh gata, hai manusia, peue neupeuwajéb? Beuna khidmat Allah. Hana neupeuwajéb lé Allah Taala ateueh gata, terkecuali tamong dalam syurga-Nya Allah. Meunyoe meunan, nyang neupeuwajéb lé Allah Taala ateueh geutanyoe, yaitu takhidmat Allah Taala. Hana neupeuwajéb lé Allah Taala ateueh geutanyoe, terkecuali kira-kira cit, yaitu dukhul jannat. Apabila geutanyoe kira-kira ka tahormat dan khadam Allah Taala, maka lé Allah Taala meurupakan saboh barang lagée-lagée neukheun, droe kheueh lôn peutamong lam syurga. Meunyoe lé Allah Taala ka neupeugah droe kheueh ka lôn peutamong dalam syurga, maka lé Allah Taala neupeuwajéb teuk takhidmat Allah. Keusimpulan, kadang geutanyoe lé Allah Taala neuneuk peutamong lam syurga, nyoe hana soe teupeue, hana soe deuh kalon dan hana soe deuh eu. Soe ureuëng nyang dalam iéleumé Allah neuneuk peutamong lam syurga, nyoe ureuëng soe deuh. Nyoe geukheun adalah ilmu Allah nyang dalam maqasid. Teutapi Allah Taala neupeuleumah teuk wasail, peue tapeutamong lam syurga, peue hana nangko. Takalon teuk peue atra nyang neupeumudah lé Tuhan keu ureuëng nyan. Meunyoe mudah iman dan taat, maka sama dengan ureuëng nyoe neuneuk peutamong dalam syurga. Pakon? Karena wasail jih leumah, wasail jalan tamong lam syurga. Meunyoe lé Allah Taala neuneuk peutamong ureuëng nyan lam neuraka, juga hana soe teupeue. Takalon peue atra nyang leumah bak ureuëng nyoe, wasail. Wasail tamong neuraka, yaitu nyang peurtama kafir, atau wasail tamong lam neuraka nyang keudua, yaitu maksiat. Nyoe nan nyang deuh bak sidroe ureuëng kafé, nyan jalan teuneuk pakon, lam syurga pun neuraka, neuraka. Deuh bak sidroe ureuëng maksiat, syurga neuraka, neuraka. Deuh sidroe ureuëng taát dan meuiman, syeuruga nuraka? Syeuruga nuraka. Bahkan, kana lé geutanyoe untuk tamaklumi hakikat han troh, tapi takalon seucara syariat boleh-boleh. Tanda jih ureuëng nyan tamong syeuruga, tanda jih tamong nuraka kon bak iéleumé hakiki, teutapi adalah meurupakan tanda ureuëng nyan jeuet takheun lé geutanyoe. Rasulullah neupeugah, ureuëng nyang neupeugét lé Allah Taala keu asoe syeuruga, "Yusira lahu amali amal," apa nama, "amala ahli jannah. Wa man khuliqa linnar yusira lahu li amali ahli nar." Meunyoe neupeugét lé Allah Taala ureuëng nyan keu asoe nuraka, nyang mudah buet cit buet asoe nuraka, peungét gob, cok atra gob, peusulet, nyan sagai nyang mangat niko. Nyan tanda keu asoe nuraka niko. Dan meunyoe neupeugét lé Allah Taala keu asoe syeuruga, nyang mudah buet bak ureuëng nyan buet asoe syeuruga, seumayang, taát, puasa, zakeuet, wirid, dan sosial nyang gét, nyan sagai nyang mudah. Nyoe nan, tanda nyang bahwa soe asoe syeuruga dan soe asoe nuraka, tanda jih adalah iman ngon taát, tanda asoe syeuruga, kafé dan maksiet, tanda asoe nuraka. Ya, beuna. Keumudian, neupeuwajéb lé Allah Taala akan ateueh geutanyoe wajéb takhadam ya Allah, hana neupeuwajéb lé Allah Taala ateueh gata teukecuali cit tamong syeuruga niko. Meunyoe ka tataát, cit syeuruga neukeubah. Hadhihi ibaratun hasanah, muwafiqah li makna ma taqaddam. Lagée nyan ibarat nyoe adalah jroh that ibarat kitab lagée nyoe. Sama dengan ibarat nyoe cocok dengan makna barang nyang ka lheueh meunokon. Tulisan nyoe ipajoh makna geupeugah meunokon na dalam tulisan nyoe. Wal maqsud min hadza kullihi al-i'lam bi anna Allah Ta'ala ghaniyun an khalqihi, la tanfa'uhu ta'atuhum wa la tadurruhu ma'siyatuhum, wa anna takalifa kullaha innama aujabaha alaihim lima yarji'u ilaihim min masalihihim la ghairu. Hadhihi ibarah wal maqsud min hadza kullih. Semua nyang ka neutuléh nyoe lé Teungku keupeue neupeugah dua macam ibarat. Al-i'lamu sebagai pemberitahuan, peue neubi thée bak geutanyoe, annallaha ta'ala ghaniyun an khalqih. Allah Taala hana peureulée keu makhluk niko. Makna hana peureulée keu makhluk, hana ka taát ka keu hana, ka maksiet ka keu maksiet niko. Na neupeureulée beutaát mandum, hana. Na peureulée bék na maksiet meusidroe, nyan pih hana niko. Pakon keujah hana peureulée? Karena Allah Taala ghaniyun niko. Meunyoe nan, hana peureulée dukungan geutanyoe nyak rayeuk Allah, hana peureulée bék tapeugah maksiet takot itreun martabat Allah, hana. Tamaksiet ubé tamaksiet, Allah bak posisi dasar. Tataát ubé tataát, Allah hana iék deurajat niko. Pakon? Karena Allah Taala adalah kamal binafsih, sedangkan geutanyoe adalah kamal, meunyoe takheun kamal, tamal bi ghairi. Rayeuk ngon gob rayeuk niko. Jadi, rayeuk ngon peurayeuk lé gob. Ubeuet ngon peuubeuet lé gob cit niko. Nyoe nan ubeuet droe ateueh. Cit ubeuet, hana payah gob peuubeuet. Rayeuk kon droe ateueh niko. Itu apa niko? Manusia dalam posisi dasar adalah itu manusia yang kureueng. Manusia yang ubeuet. Meunyoe geutanyoe bak posisi ubeuet, kon jipeuubeuet lé gob. Droe ateueh ubeuet. Tapi meunyoe rayeuk, sabab geutanyoe kon rayeuk, meunyoe rayeuk, ipeurayeuk lé gob niko. Ha, kiban peurayeuk, ipeurayeuk lé gob? Ha, balek. Pajan barô item peurayeuk lé gob? Pajan ni? Awai tapeurayeuk gob lé tanyoe niko. Nyan alam niko. Ha. Seulama gata tatem peurayeuk gob, seulama nyan gob item peurayeuk droe keuh. Meunyoe tanyoe hana tatem peurayeuk gob, beurangkajan di gob han item peurayeuk tanyoe niko. Ka. Artinya, peugah geutanyoe keu ureuëng tuha, pajan peugah keu ureuëng tuha niko? Sawai peugah geutanyoe keu ureuëng tuha, ngon awai takira tuha gob niko. Saboh cit niko. Geutanyoe lah kira-kira barô-barô that ubé na ureuëng tuha hana yum niko, sabe hana yum. Nyan beurangkajan geutanyoe hai tuha lé gob niko. Beuthat ka tuha dah keudeh niko. Ha. Jadi meunyoe nan, barô rayeuk geutanyoe ngon ipeurayeuk lé gob. Barô item peurayeuk geutanyoe lé gob, bak awai peurayeuk gob bak geutanyoe niko. Ha. Kemudian, barang nyang neupeugah di teungku nyoe seimbang dengan makna nyang ka na di likot. Peue maksud daripada kalam nyoe? Itu neubi thèe lé teungku, annallaha ta'ala ghaniyun, Allah Ta'ala itu hana peureulèe daripada makhluk, la tanfa'uhu ta'atuhum, hana manfaat keu Allah Ta'ala taat manusia bandum, wala tadurruhu maksiatuhum, hanjeuet keujra deungon maksiat. Meusidroe hana ureueng ibadat keu Tuhan pakri, Allah teutap ubé sot. Ubena meusidroe hana maksiat pakri taat mandum, Allah hana rayeuk deurajat. Pakon keu meunan? Karena rayeuk Allah Ta'ala itu adalah rayeuk droeneuh. Wa anna takalifa kullaha, man keupeue cit geupeugah taklif, geupeuwajéb puasa, geupeuwajéb seumayang, ban bandum huköm taklif nyang neupeugah, innama aujabaha alaihim, neupeuwajéb lé Allah Ta'ala di ateueh mereka itu pakon? Lima yarji'u ilaihim, karena barang nyang akan keumbali manfaat keudroe mereka itu daripada masalihim la ghairu. Neupeuwajéb lé Tuhan nyang buet gét pakon? Keu jih. Neutham lé Tuhan bèk peugét buet brok juga, keu jih. Bèk kapeubuet brok, meunyoe kapeubuet kira-kira jih droe kapulen, jra geutanyoe. Neuyue lé Tuhan kapeugét gét, meunyoe kapeugét gét droe kapeudeh, woe nyang keu geutanyoe nangko. Meunyoe nan, anté tataat hana laba Allah, anté tamaksiat hana rugoe Allah. Laba dan rugoe itu adalah keu droe teuh. Qultu wa ma dzakarahul muallifu rahimahullah ta'ala huwa halun ammatun nas alladzina min sya'nihim at-ta'anni wa adamil inqiyadi lil awamiri wan nawahi. Peue nyang ka lheueh neuseubut lé Teungku Pengarang rahimahullah ta'ala itu adalah halatu ammatin nas. Nyoe kira-kira sifeuet umum, kon sifeuet pribadi ureueng. Sifeuet umum manusia, artinya keubanyakan manusia lagèe nyoe. Na sidroe dua, nyoe geutarék lam syeuruga kon geuboh taloe nangko. Pakri cit hana payah tarék nangko. Iteupeue lôn hamba Allah Khalik, hana payah tarék hari nangko. Ureueng nyoe taat keudroe nangko. Tapi kira-kira jih jareueng kira-kira nyang lagèe nyoe, nyang peurtama taci tarék, anté tatarek kira-kira meutarék. Keumudian geupeugét tarék lagèe nyoe adalah payah peugét sabab, namun kira-kira jih kon meucéh ngon nyan nangko. Bak teubiet cabeueng phon ci leungkong meunoe nangko. Tapi bak teubiet cabeueng phon kadang-kadang teupat. Meunyoe peureulèe leungkong, gantung meucuit barang geuhon nangko kana. Kana cabeueng kayèe nyang beurindang meunoe nangko. Kan mandum meunoe cabeueng nyan. Meunoe tadong nangko. Nyan tagantung teuk, tagantung, tagantung, tagantung. Oh, ujong ka cukôp nangko. Pajan tapeulheueh nangko. Oh, ka jeuet keu kayèe cukôp nangko. Nyan ka jeuet pinah, hana payah gantung lé. Meunyoe gohlom, ha, meunyoe nan tapeuglah yue gohlom jeuet keu cukôp, yue bak thot nangko. Trok ibeudôh lom nangko. Gohlom singèt keunoe keu göt, tapeulheueh taloe tarék nangko, bak thot woe nangko. Tapi ka teuntèe ka brat keunoe kira-kira han lé woe bak thot, nyan ka jeuet peulheueh jaroe nangko. Ha. Inilah makna nyang ka dinyatakan lé Teungku, manfaat hana woe keu Allah Taala, jra hana woe keu Tuhan. Wa anna takalifa kullaha, taklif banmandum taklif nyan innama aujabaha alaihim, neupeuwajéb lé Tuhan ateueh jih pakon karena keumbali manfaat maslahat hana keu ureueng laén. Barang nyang ka neuseubut lé muallif itu halul ammatin nas, alladzi min sya'nihim at-ta'anni. Mandum manusia kebanyakan umum, sifeuet manusia itu adalah at-ta'anni, geuhon, treb, peuleuheun-peuleuheun, lambat that batin taat kepada Allah, wa adamil inqiyadi, dan hana pakat ikot bagi peurintah Allah, dan hana pakat ikot bagi tinggai nawahi Allah. Walidzalika, karena demikian hana pakat seutôt barang neuyue dan peujiôh barang neutam, ihtaju ila takhwifi, meuhajat teuk payah peutakot, wa tahdziri dan payah piya, wal muwalati payah peubiasa, wal haddi lil mubalaghah, dan kira-kira payah tarupah tahasong untuk beubrat, pat tapeugét atra nyan mandum-mandum payah fin nakiri pada kira-kira melakukan perubahan. Melakukan perubahan adalah payah, dan perubahan nyang teulakukan nyan dua pihak nyang rasa jra. Barang nyang teupeugét perubahan jra, ureuëng peugét perubahan jra nangko. Nyan pasti jra nangko. Muphom jra dua peue nangko. Antai peugét beusoe péh keu peunai keu parang. Beusoe mantong jra, peue ureuëng péh beuresiko nangko. Ureuëng péh meuresiko cit nangko. Ha, geutanyoe ci jak gampông Pandé nangko, gampông Pandé Tanda Pasir nangko. Ha, meunyoe mantong lagée nyameun geupéh-péh nyan. Nyan ureuëng péh parang nyan teupeugét lé geutot, parang beusoe jra. Ureuëng péh geudong lam teumpat lhok nyan nangko. Nyoe pat panti nyoe pat geudong nyan nangko. Pat pala rayeuk. Ci kalon nangko. Nyan ateueh likot aki guni bulu tiek nangko. Ci kalon nyan nangko. Pasti ipo nyoe bacut, ipo padapéh pri, ipo dua apui keunong aki. Meunyoe keunong pih pakri, meunyoe hana geuboh lapék keunong nangko. Na, ureueng péh pasti na nangko. Ha, man enteuk keunong pakri, nyan kuwéh-wéh ék tapeuting keu lapék, lapék, meunan ék keuneuk lapék, keuneuk risiko nangko. Rasulullah ka ureueng péh, risiko di Nabi beurea nangko. Ha, nyan diikot Nabi juga ureueng péh, risiko macam-macam troh nangko, nangko. Peue atra nyang risiko, teutapi pajan nyoe, enteuk tamulo sikrek péh 25 ribèe, enteuk jih keu parang saboh 250, barô yum nangko. Untông na geupéh, dan hana yum dong nangko. Untông na pulen, hana hareuga nangko. Ya. Ammal khassah minhum, adapun na sidroe dua daripada kalangan manusia ureueng khusus, falam yahtaju ila syai'in min dzalik. Hana payah sapeue pih nangko. Hana payah tarupah, hana payah sapeue, hana payah sapeue. Cit ka marah keudroe lé nangko. Meunyoe meunan pakri, li annallaha ta'ala syaraha sudurahum, Allah Ta'ala neubuka até ureueng nyoe mandum, wa nawwara basairahum, dan neupeusinar pandangan ureueng nyan, wa kataba fi qulubihim al-iman, neutiek lam até ureueng nyan sifeuet keuimanan, wa habbaba ilaihimut ta'ah, neutiek sifeuet gaséh ureueng nyan, sifeuet ibadat, sifeuet taat cit neutiek sifeuet galak, wa baghada ilaihim al-isyan, neutiek sifeuet beu-o keu maksiet. Manyak kon teuma keu maksiet beu-o geuh. Hanya sama dengan nyan meululu beuyakin teuh peumeuliharaan Allah keupada sidroe ureueng. Meunyoe meunan, falam yaqtasiru ala maqtasara alaihil madhkurun, maka ureueng nyoe hana teusimpan, teuhenti di ateueh peue atra nyang kana bak ureueng peugah likot. Peue atra bak ureueng peugah likot bunoe, min fi'lil wajibat, payah geujak bak buet wajéb, wajtinabil mahdhurat, payah peuhajak peujiôh buet maksiet. Teutapi peue cit, bal adhafu ila dzalika al-mubadarah ila amali ta'ah wal musara'ah ila nawafil khairat, wa bil jumlah sarat a'maluhum kulluha qurbat. Teutapi di ureueng nyoe, ubena buet geuh hana payah tareupah tapeugöt, teutapi seuluruh keugiatan dan peurbuatan ureueng nyoe mandum adalah jeuet keu amal qurbat. Adak pih geupeugah barang keupeue beujeuet ngon ibadat. Meunyoe geurasa hana ibadat, hana geutem nangko. Meunyoe geurasa buet nyan hana manfaat, hana geutem nangko. Wa dzalika litamami hurriyatihim wa sihhati ubudiyatihim. Kareuna pakon meunan ureueng nyoe ka neubi sampoereuna lé Allah Taala akan keumeurdehka geuh nyan, biet-biet ureueng nyoe hana jikuasai lé nafsu, dan ureueng nyoe adalah memang ka sah jeuet keu hamba Tuhan. Keumudian, ni'mal abdu sahibun lau lam yakhifillaha lam ya'sihi. Keumudian, ni'mal abdu sahib lau lam yakhifillaha lam ya'sihi. Sineugöt-göt manusia itu adalah sahib. Peue makna sahib? Seukira jih hana jitakot Allah, tapi jih hana jimaksiat keu Tuhan. Nyang paleng göt ureueng. Sigöt-göt ureueng ka han ék peugöt taat, bèk tamong lam maksiat nangko. Seumayang hana, puasa hana, sapeue hana. Keumudian bèk tamah lom, seumayang hana, gob tanya. Seumayang puasa hana, buet gob teubeli. Artinya laén hana, teutapi indahnya gob na, nyang na göt. Artinya maksimal pakri, geutanyoe harôh taat keupada Allah. Han ék tataat keupada Allah, bèk tamah maksiat ateueh maksiat ngon Allah Taala nangko. Nyan ka teumasok göt ureueng. Kadang macam tiep teumpat keunan nangko. Tagob hana geucok, keu gob hana geukheun, seumayang sagai nyan hana keunan nangko. Na, kan hana sidroe dua lam gampông nangko. Dan kalian pun na kheun keu gob, hantom nangko. Sapeue tan nangko. Tagob hana geukheun, keu gob hana pake, binéh rumoh geugob mandum nangko. Walaupun teuanggap lé nyoe na salah ubé uk sagai, bacut. Bacut takheun. Hana seumayang, bacut takheun. Hai, tapi bandeng ngon jih nangko. Bandeng ngon jih ka göt takira duek nan nangko. Kan, nyan pih meuseuke ureueng kan, kan? Meuseuke nangko. Meunyoe ka hana taat keu Tuhan, maksiat laén pih rab mandum na sajan teuh nangko. Seumayang hana, cok teugob pih hana kureueng. Seumayang hana, peubuet maksiat pih hanjeuet tinggai nangko. Maksiat laén nangko. Ha. Nah, kaji anan ko. Bismillahirrahmanirrahim. Qala fitanu ya ko.